Intwe buna abarai banyamira gotora ga igese kanisa ya Tinga Central zetuacha kokonye kanisa genderere obwa gachibwabo ese nyumba y'umurandi ya Tinga Central esara amenye Camp Center. Naitwa Moreka David, Secretary Kiambu County ODM. I'm here for purpose. Hiyo purpose ndio kusaidiana hapa nyumbani hapa Tinga kwa kuchangia kanisa ambalo liko under construction. Clinton Kisemba umesiaga kali usaba etuacha ga Tinga Central ase okonya ikanisi kunyachangira linde bagache inyobelia y'umurandi. Asa Maria Tankoro Kudolphin Kumanyi ando mokachi Nyamira ga Tinga bana tuakire ngambu yamano twikarera ga gasaba konya kanisa yito ya Tinga Central enyara konyore nyumba y'umupasta koera. We also ask the people of Nyamira to make sure they elect leaders who can help Nyamira to develop. For example, from the year 2013, when county government started, Nyamira, we have never developed even in an inch. Tokonyora chibesa goja Nyamira una county ende yonsi ya konyora lakini maendeleo ndeto ya endelete Nyamira. So tokubolia abantu baito ba Nyamira baligere limotwe bamanyenga tole maega mono torusia bana Nyamira toire Nairobi toire Murang'a ese county chinde bachiko kolega asio iriali igaiga Nyamira na botokoro industry ndobwate chi avocado ndobwata matoke toro industry chi amabere abana baito bali kwegasi. So togote abantu baito muligere limono sana abiongozi biribira tokonye se Nyamira na intwegende ande togoteba ekara moji gokoro bochori burachi 2027 tonyora civic education tumanyenga role yo mugabana ninki role yo MCA ninki nari toramanyengi togochora ntochora tu esengeje gochora togokie abantu gosigoro yechibese igoro yakende gyose nande tokuboria abantu banyamira mubwatisie abantu bali babwate vision unabona tu aligere tu arolire uno musike janua nabwate vision na nabwate omoyo aratagete gukora abantu baito banyamira banyore na baro development buna county chinde. So tokubasaba sana umusike wolto nkundi chanua mumurigereri ande morole amagendereri akorire korwa ange miaka 10 yaerire goikabona igatomo echinguru tomobeke Nyamira abo mugabana ito elinda tokonye akonye ndiche generation chetu Nyamira county moroje bina yaberembe netogosaba abantu baminta abanyamira mutobwatisie tonyare ko batukunyonjora cyegera twatemira abagakaba kabisa twabekirari lakini nende gaste bakare gukora mugakabuna nyaribo ngaete korwa cha account cha bete default 2013 no ali serikali na barengana nyagarama bonega naende akakiruchikura naenda akabe governor lakini muroje gaste yao kora tigaturusia bagakabali ali tobeke evijana uyo kurukungana lwo tajana nkundi nero nyako bagakora Nyamira kuna muroje kunyakonya Nyamira gweta ngokonya ali kabisa nyarire kubaga gukora chigachi au kusomyara abana chibesi chaye unabona kale China chitikuyo bosemi bundi nandaje gotukonya Nyamira bona ngo basaba abantu bamintu kuri Nyamira gaiga tubwatirane tubeke chanwa gali kiro. Only one message for people from the Gusii community that unless we vote as a block